FONGTIL fó apresiasaun ba governu ne'ebé susesu organiza buat hotu durante loron tolu Papa Francisco mai iha Timor-Leste. Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, lori FONGTIL nia naran hato'o apresiasaun aas ba governu no estadu ne'ebé servisu hamutuk ho parte igreja, inklui sosiedade hotu, durante vizita Santu Padre nian, ne'ebé la'o di'ak no kapás tebes, iha ambiente ne'ebé seguru no saudavel to'o Amu Papa fila. Maske iha limitasaun ba tékniku, maibé ne'e parte ida ne'ebé bele mellora iha futuru, importante mak ambiente jeralmente durante loron tolu ne'e la'o ho di'ak, no sarani sira hatudu vontade di'ak hodi partisipa sesaun tomak, husi loron primeiru Papa Francisco mai to'o fila fali. Aproveita ne'e hodi Fórum ONG Timor-Leste nia naran, hakarak hato'o ami-nia apresiasaun aas ba ita-nia governu no estadu, ne'ebé ke halo servisu hamutuk metin loos ho ita-nia parte igreja no sosiedade hotu-hotu, ba períodu vizita Santu Padre nian ne'ebé ke la'o di'ak loos, di'ak loos, kapás loos, i ambiente ne'ebé ke seguru, saudavel. Maske ita iha limitasaun kestaun ba tékniku uitoan-uitoan, mas ha'u hanoin ida-ne'e buat ida ne'ebé ke sei bele mellora iha futuru. Importante maka ambiente loron tolu ne'e la'o di'ak, sarani hotu-hotu mai hatudu vontade di'ak, hakarak asiste sesaun tomak ne'ebé ke iha durante ita-nia vizita Santu Padre nian iha Timor. Ne'ebé agradese ba ida-ne'e, ke espera katak ida-ne'e sei bele gia ita, ou liuliu halo nu'usá mak bele hamosu ideia sira ne'ebé ke di'ak liu ba ita-nia ukun-na'in sira para define oinsá mak ita bele define ita-nia diresaun ba ita-nia dezenvolvimentu iha ita-nia rai, hodi bele promove moris di'ak, pás no estabilidade ba ninia sidadaun sira tomak. Tuir nia esperiénsia hotu ne'ebé iha, bele sai gia ida, liuliu oinsá mak hamosu ideia sira ne'ebé di'ak ba ukun-na'in sira, atu define diresaun ba dezenvolvimentu nasionál, hodi bele promove moris di'ak, pás no estabilidade ba sidadaun hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.